Kiambo tekeno kwa eno onso no kango wa Kongo dentro de la mono amwane no mono lekeno mono kunde no mono ante koleno mbokelelo mnazi na dia madia masamba manga sengene na imono kikilondo ya to makuza kuditumbulu ila mnandinga ya kikongo ndinga nkulizeto ndingeto kiako kiangani kia kumbuta kinamvudi mbuta ke wao ko iwao kikilo yeta Kongo tuvovelanga idina vo ngizi didiaka mpasivo twa moke na kikilu moke na kakatu moke na ngamu amundinga nti ndingeto ingeta nlele mvindu kunzo misuku dilwanga dina vo ngizi di mpasivo twa moke na kanti nteti to antika emoko kieto ikulu vovesanga vo lundanda munzila myansinga myamemna nkumbu ya ndinga zetu ikalanga nkumbu ya imvuka yame kanti nkumbu ya mono muntu ngita lolo mono vava mbokelelwanga madi ya masamba manga sengene na ke wao ko iwao idinavo tuyantika emoko keto diambo ngizi divovelo uno ditadidi kikilu kwa yeto akento ditadidi kwa yeto wana ndumba unanja ita diati la unanja ita kuendela yeto onso no tuzolele kaka twa kala yao yeto onso no tuzolele kaka twa tunga yeto onso no tuzolele kaka twana makalu yeto onso no tuzolele kaka vo twa kala vana fulu inayambote fulu kikilu inayanjimbo ke wao ko iwao kanti unangita mwena endiatilu tutadiatila vo wana ndumba endiatilu beta diatila ndiatilu yampasi ndiatilu kikilu ina beta kaya ezingu yao ya umosikadi kina vo bazolele kaka vo bakala ezi iPhone 15 iPhone 10 ye tanu iPhone keti nkiamambo kaka bazolele kaka ya mpe bazaya kana kanti enjakan eno yoyo kabazolele salamu na kiufutaki yauko kabazolele kovo katika funto kantete bosi kebaka elle kwa yani kavuide mfuno wana ndumba ntunge yai beta geko la kikilu ezingu yao vana moko mankadi za mpemba vana moko manganga vana moko mamatata mamvimba okadi otate diadina vovese kaka vo mono anti do kalu ikuvana udiye kwele kwani mono anti do telefoni ikusumbila udiye kwele kwani mono anti do nzimbu ikuvana udiye kwele kwani kanti tu ediambu tutavila kanavo ova vanchen tango yai kavena diambuko dia kondwa endando otate diadina utakuvanele koyo ya onso na luzayanga vo yani mpe diambuka mwene munangeye kadivoka mwene diambuko kekuizako vo diambu teka mwene munangeye dikekuizila dikekuiza baka owana ndumba beta kudi yekola kikilu munanzila zanzwanganga vo tuenda kwa nengandi tuenda kwa tata kingandi tuenda kwa mama kingandi yau ibesukulanga atendo mpasivo wa wanana yeyakala dia nzimbo mpasivo wa wanana yeyakala okala kukaila kwa yingi wana ndumba kia dienkenda mono madi ya masamba wantela menovava mono mosi inganga nituame mono mosi yinkisimya nituame onkento kikilundo na otomene kudizaya vo nkento kenena otomene zaya kikiluvo mono wantide wa waya utwa kwa ngwame wanzambika mvango nkento mono ngina ye lendo tunayau konso mwana nkento wa utuka ye lendo kiandi zaya kaka osadila elendo ya ina unayau zaya kaka kikilu osadila ekikento kiyako kekivava kwa nikovo nganga kekivava kwa nikovo enda wasukulwa kekivava kwa nikovo bikangienda kwa tata kingandi kwa mama kingandi kankange nitompasivo oyakala dia mekinavo mvuilu za inkena zao kamoni dia kankento kaka kuna mbaziko muna dia mdanki oyakala dia me kabaki ndumba kaka kuna mbaziko ngemosi tomakudi tala kaka tomasadila kaka ekinkisi kia kina nzambi katula muna yetu kadi omuntu kikilo nkento ndunobokelelo nkento tomene kudizaya ke vava ngangako omono madi ya masamba kilendi vava ngangako kadi mono mosi inganga nituame mono mosi kudivandila ngenkisi miame
Tomakaka kudizaye wauvo uhana ndumba beta fuasu kwa ukaka oluaka kinavo utateketa utasonse mazi nitu yakini ungolo entulu zakinu zatelama ngevo mfete salila kikilo nitu eyaye mfete songa kikilu vomone indumba mbote kediambo kosadila okanti kino luakavo kuna ntelavo makumatatu sokotele otala vo emayakala maonte no makala kuzola sekebeta monekadi akako omayakala maonto no maizanga sekemeta monekadi akako dia mudanki embwetete ya ina ya mbote yakala lezini na munangeye wamana yokaya kwa matata mamvimba wamana yokaya ngo kwa kuna lukwenda suku dilwango kwa kuna lukwenda vo bafete kukubula bakatula keti mvindu kya mvindu lutoma kudi talante tendia tilu zetu kia imaonzo no luzoleli kalaka ka yenkuma kukalaka ka yenzunzwa kukalaka sala kwa kungemosi teka kwa kungemosi iyo ya onzo no muntu kwa no salanga yo enzimbu kezi salanga muntu ko muntu salanga enzimbu ekalu kedi salanga muntu ko muntu salanga ekalu telefoni yoyo keisalanga muntu ko muntu salanga telefoni yoyo ekuma kaka tufete kwenda geka menanga munanitu za mayakala ekuma kaka tufete kadilanga engindo miaminavo mono mfete bakaka ke yakala kanchadilanga ekuma nge mosikulendi kudisadilako vo wananene yandi kikilu ovo yakala muna kwele kwa nenga andiko kasukula kwele kwa tata nenga andiko kasukula kwele kwa mama nenga andiko kakubula okutanene kwa kuyakala dia kumunzila za kwenda dia atilango okutanene yakala une mvuilu tonda nzambi kuendi kwa muntu ko kuwe mambo wantu ko kuwe mama makundi ko kuwe mambo malongi mambi mangudiko vo tuenda kwa nengane mpasi vo tuenda kangise longo lwako lolo vo vangila okakaza yanga obebese mambo idina voana ndumba tukeba enza ya unaita kuendela nzaya ngani yambo tekanto yeto unatuzolele ntima kadi twakuma yentima myambundo antsusu vana tumwene mpese tufetevo kwenda kaka vana tumwene nguba tufetevo kwenda vana tumwene disango tufetevo kwenda ontima duku ankaka kutu entima kinavo ekiketo kisakidi unakwa nivo akuba makavondo muntu mpasivo yani kaka kasala vavana pasi yani kaka kakoto valongolo aluna kemboteko idina vo tutoma tala ndiati luzeto tutoma vilu zyoka kadivoke waunako mbi lidina vo ilongi ngizi didiao kwa wana ndumba kuzinukina kwaku zingu kya muntu ko konto muntu unentangwani unatugutukila akani kutuvo mapasa omoso vitango moso landanga yawaoleke bevaikilanga nzila mosi kuvo ntumia omimiole mitavaika nkatu konto muntu unantangwani kakala vonleki ako mbuta ako nkundi ako mfinangani ako ovitidio baka kala ekese ngempedi akentangwa akufuana kakaifuana voku baki dimpeko kevena kwa nimpedi amboko yeto onto no kwenda kutukaka tukwendanga wo una uyakala waungina usinga kala yoyo